بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдина: «فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون», аьлла. АллахӀца накъост ма лоцийла аша. «وأنتم تعلمون», шаьш хууш долушшехь. Я шайна хууш долушшехь иза мегаш доций. «وأنتم تعلمون». ТӀаккха АллахӀ Дала кхузахь АллахӀца накъост ма лаца боху цхьанна хӀуманна тӀехь. И тахана вай, иншааллахӀ, хьахор ду, АллахӀца накъост лацар дуй баар тӀехь дерг дуй. Дуй баар тӀехь дерг. ХӀунда аьлча Ибн Ӏаббаса окху аятан тафсир дечу хенахь хьахдина, и ширка Делаца накъост вар эр ду-кх вай. Делаца накъост хьанах тера ду хаьий хьуна аьлла со, Делаца накъост вар. И мел къайле ду хаьий хьуна аьлла. Къайле боху ду, хьуна хаа ца луш, хила йиш йолуш ду иза боху ду-кх иза. Иза Ӏаьржачу боданехьа, Ӏаьржачу тӀулг тӀехь дӀабоьдуш болу Ӏаьржа зинтиг буй, иза санна хала ду хьуна иза боху цо. Иза санна къайлехь ду хьуна, къайлахь ду хьуна иза. ТӀаккха иза масал дала даш бо Ибн Ӏаббаса окху аятехьа, масал далочу хенахьа, иза алар ду хьуна боху, а накъост сен тӀехь вай йиш ю, и накъост, Делаца накъост сен тӀехь вай йиш ю? «وحياتك يا فلان وحياتي», хьан дахарца аьлла дуй баар, сан дахар, сайн дахарца дуй баар, я, масалан, сайн ненаца дуй баар, я бепкаца дуй баар, туьхаца дуй баар, башхалла яц, муьлххачу хӀума АллахӀ воцчу кхечунна тӀехь дуй баар. Цу юкъа догӀуш ду хьуна боху цо. «وتقول», я, масалан, ер жӀаьла ца хиллехьа, вай тахана буьйсанна къу чу вер вара вайна алар, я жӀаьла ца хиллехь, къу чу вер вара алар. Иза цу юкъа догӀуш ду хьуна боху цо. ТӀаккха я, масалан, хьайнехко шен вешига алар, хьо вацахьара, хьо вацахьарий, я хьан лаамца, Делан лаамца а, хьан лаамца а хила лакхера алар, масалан. ТӀаккха я хьо вацахьарий, хьо а вацахьара, АллахӀ вацахьарий, хьо а вацахьарий али, ахьа иза тарвар. АллахӀца тарвар иза. Иза ша мел дерг а, «لا تجعل فيها فلانا، هذا كله به شرك», боху Ибн Ӏаббаса. И муьлхха хӀума АллахӀца тардар дуй, Делан белхаш тӀехь. АллахӀца цхьатера дар, иза керстанал юкъа доьшуш ду, ширкан юкъа доьшуш ду, боху Ибн Ӏаббаса, Делан элчан шича волуш волу. ТӀаккха иштта Ибн Ӏумаригара деана хьадис ду, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك», аьлла. АллахӀ воцчу кхечунца дуй биъна волу саг боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, керстанал ду цуьнгара даьлларг, я ширк ду цуьнгара даьлларг боху Делан элчано. ТӀаккха Тирмизис далийна хьадис ду хӀара. ТӀаккха и хӀун боху ду? Делаца накъост вар ду боху ду иза. Дуй баар тӀехь хуьлу Делаца накъост вар? Хуьлу боху ду иза. Масалан, устазор олийла цо, я бепкор, я, масалан, я цхьа муьлхха Дала кхоьллина долу хӀуманца, я стигланаш, я латтанаш, муьлххачу хӀуманца дуй буийла цо. И Делан сифат доцуш долу муьлхха кхин хӀуманца цо дуй бу ахьа, иза керстанал юкъа догӀуш ду иза. Динах вохош хӀума дуй иза, аьлча динах вохош керстанал дац иза, жима керстанал олу цунах, я жима ширк олу цунах. И динах воха ца во цо, амма кхераме ду иза. Инзаре кхераме даккхийчарех къа ду иза. Даккхий къиношел а доккхагӀа ду вайна ма хаарий жима ширк. Даккхий къиношел доккхагӀа ду жима ширк. Ткъа цундела Ибн МасӀуда боху, АллахӀца, АллахӀ цӀарца, со харц вуй хуушехь дуй баар гӀоле хета шена боху цо. Со бакъ вуй хуушехь кхечунца дуй буучул, кхечу хӀуманца дуй буучул. Ткъа цунаха, хӀинца ахьа харц вуй хуушехь Делан цӀарца дуй баар хӀун ду? Къа ду-кх иза. Даккхийчарах ду иза. Амма ширк дац иза, я керстанал дац иза, важа санна. Цундела Хьузайфа боху, радияллаху Ӏанху, Делан элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا تقولوا ما شاء الله وشاء فلان». Ма олийла аша, Делан элчано аьлла-кх, ма олийла аша, Делан лаамций, хьайнехкий лаамций хила ду яра аьлла. Делан лаамций, хьайнехкий лаамций хила ду яра аьлла. Ма олийла аша боху. «ولكن قولوا», аша олийла, «ما شاء الله ثم فلان» аьлла. Аша олийла Делан лаамий, цул тӀаьхьа окху хьайнехкий бахьанций я хьайнехкий лаамий аьлла, олийла аша, цул тӀаьхьа олийла аша боху цо. И хӀун боху ду? Цхьатера тар ма де бо Делан лаамий, хьайнехкий лаамий, цхьатера тар ма де бо Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай хьалха дийцинчуха тера ду яра. Амма кхузахь хьахдинарг дуй баар ду. Ткъа ИбрахӀим ан-НахаӀис боху, ИбрахӀим ан-НахаӀис мага ца дора бо ала, ويجوز, цо ала мага ца дора, хьоьций Делаций ларло со аьлла. Масалан, АллахӀций хьоьций ларло со, масалан, къунах, я, масалан, кхечу хӀуманах, акхаронах, аьлла мага ца дора боху цо. ТӀаккха, и юкъе, и цул тӀаьхьа аьлла долу дош тӀе гӀоттаде олура цо боху ИбрахӀим ан-НахаӀигара деана яра. Яра ша мел дерг а, иза хьаьнца доьзна ду иза? Яра Дела цхьаъ варца доьзна ду иза. Дела цхьаъ вара, иза массо а хӀуманна тӀехь хила дезаш ду иза. Массо а хӀуманна тӀехь хила дезаш ду иза, цо дог а АллахӀца дӀадерта дезаш ду цо. Делан белхаша АллахӀе берзо безаш бу цо. Ткъа цундела дуй баар тахана инзаре нахана юкъахь даьржина ду, вайна ма хаарий, массо а хӀуманца, деца, ненаца, дахарца, массо а хӀуманца дӀабууш бу-кх и дуй. Иза ша мел дерг а, даккхийчарах ду иза. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ширках ду аьлла ду иза. Цундела вай цу хӀуманах лардала деза. Вай и хӀуманаш, и харц дуйнаш Ӏадда. Единственное, нахана юкъахь баьржина болу дуй бу-кх, Делан каламора алар хуьлийла иза, я, Къуръанора, Къуръан тӀехь дуй бу-кх, масалан. Делан Къуръанора олий, масалан, дуй бу-кх. И дуй баа мегаш бу, хӀунда аьлча и Делан сифат долу дела, Къуръана Делан сифат долу дела. Дала вахьдорсийн калам долу дела, Делан калам долу дела цуьнца дуй баа мегаш ду, Делан сифат ду иза. Амма кхидӀа долуш долу, Делан сифаташца дуй баа мегаш ду, вайна ма хаарий. Делан цӀерашца дуй баа мегаш ду, и Делан цӀарца, цунна, АллахӀ аьлла йолу цӀарца дуй баа мегаш ду, вайна ма хаарий. Биллахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи аьлла мел дерг а, и дуйнаш даа мегаш ду уьш, хьашт долчу хенахь. Амма кхечу хӀуманца дуй баар Делаца накъост лацар ду. Вай цхьаболчарна моьтту сужуд дайий, масалан, сужуд дичи бен Делаца накъост ца лоцу. ХӀан-хӀа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина вайна, Делаца накъост лацар сен тӀехь хила йиш ю. Иза, сужуд доцург а кхечу хӀуманаш тӀехь хила йиш юй, вайна тахана билгал долу. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадис чохь боху: «Ла тахьлифу би абаикум». Шайн дайшца дуй ма буийла аша. Шайн дайшца дуй ма буийла аша. «Ман хьалафа биллахӀи фальясдукъ». Шаьш баъане дуй бууш хилахь, бакъ долуш бен ма буийла аша, боху Делан Элчано. Шаьш илла-билла и дуй бууш хилахь, шаьш бакъ долуш бен ма буийла аша иза. «Ва ман хьалафа лахӀу, ау ва ман хьулифа лахӀу биллахӀи фальярда». Масалан, шена цхьаммо ван вена Делаца чӀагӀо еш дуй биънехь, реза а хуьлийла и цунна боху. Реза хуьлийла иза оцу дуйца. Бакъвойла цо и бохург ду иза. «Ва ман лам ярда, фалайса миналлахӀ». Реза ца хуьлахь, иза, Делера дац хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делера дац бохург ду, иза нийса вац бохург ду иза. Иза АллахӀ цунах цӀена ву бохург ду иза. Иза шеца Делаца, шена хьалха цхьаммо Делаца чӀагӀо еш дуй бу ахьа, вайна тӀехь ду, вайна ваджиб ду, иза, къобалдар, цуьнца мукъарло яр, иза тӀелацар, масалан, иза, и тӀедитар, иза вайна тӀехь ду, Ибн Мажас далийна хьадис ду яра, хьасан ду аьлла. А цунаха, вайна билгал долуш дерг хӀун ду, уггар хьалха, Делаца накъост ван мегаш ца хилар, дуй баар тӀехь а. Дуй баар тӀехь а Делаца накъост ван. Вай шаьц иза нахана юкъахь даьржина ду и чӀогӀа. ЧӀогӀа даьржина ду, иза тайп-тайпана хуьлу и дуйнаш а, тӀаккха цундела и хӀума бусулбанашна лардан дезаш ду, шайн дин лардархьама а, шайн Дела цхьаъ вара кхочуш хилийтархьама а, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.